Domat heeschen ech iech häerzlech wëllkomm zréck hei bei Last Epoch. Wéi versprach sinn ech hei erëm virun dem Urza Studies, wou mer wollten d'lescht Kéier eragoen, leider net méi gepackt hunn. Awer voilà, des Weideren hunn ech einfach erëm d'Saachen all geverkat, well ech voll war. A mir sinn eigentlech komplett hei mat der Crew hei, 4 Skeletter, e Bone Golem an da kënne mer duerchstarten. So, mal kucken, wat eis hei erwaart. Boah, ech denken, dass dat nach einigermoosse wäert goen. Kann een dat futti maachen? Nee. Kann ech net. An hei ass ganz vill des Void. Wahrscheinlech kommen do erëm 100.000 Géigner laanscht. Moie soen, ech weess et net. Äh, oder et ass einfach nëmmen eng... Ah, okay. Eng Fal. Bon, okay. Ist noch alles, äh, das ist noch alles okay. So puer, ähm, puer Stéck, déi eis wollten Loot sprengen. Bon. Äh, en Great Sword. An dat war et eigentlich schon. Okay. Okay, ech hu mer elo eigentlech méi erwaart. Bon, mee wann, wann dat... Äh, Council Chambers... Council Chambers... Mhm. Dat heescht, da komme mer erëm zréck. Dat ass jo... Ja. Relax. Dat heescht, déi Dokumenter hu mer awer fonnt. Dann, ah, das ass natierlech alles respawn. Okay. Voilà. Machen wir es mal. Verpissen wir uns mal hei. So. Egal, huele mer déi do mol all nach mat. Dat, dat bréngt eis och e bëssen XP. Voilà. Oh, wat, hei geet nach. Ech wollt grad soen, hei geet nach iergendeng ab. Egal, gi mer einfach mol zréck an an Chambers, an Council Chambers. Ech menge just, dass ech mech grad mam Waypoint igiert hunn, oder? Ah, ech hoffen net. Hunn ech lo d'Council Chambers ugeklickt oder net? Nö. Hunn ech net. Natierlech net. Okay. Das ass net schlëmm. Lo hunn ech se ugeklickt. So, muss mal kucken, wem mer et elo ginn. Ob mer et deem enge ginn, deem dubiosen Typi, oder ob mer et wierklech em aneren zeréckginn. Den Artem. Gi mer et dem Gambler oder gi mer et wierklech him? Ähm. Keine Ahnung. Ech ginn him et einfach, wat soll's. Äh. Okay, tipptopp. Experience. Save, confirm. Ech weess elo nach net, wat ech krut. Well näischt do stung, mee egal. Äh, Haaptsaach Skill Points. Ech kucke grad, wat kann ech hei maachen? Ja, dat doen hat ech mir ugekuckt, dat ass elo net sou spannend u sech. Da probéiere mer méi Schued ze man. Tipptopp. Ähm, a wat krute mer da lo? Näischt. Dat Schwert oder wat? Nö. Hm. Einfach Skill Point. Okay. Jo, ech mengen, Kolleg, dass, ech mengen, dass dat nach net, dass d'Welt nach net ennt. Soulaang ech hei sinn, ennt se fir mech net. Well meng Geschicht ass nach bäi wäiten am Ufank, wann ech dat ka sou beurteelen. Ech hoffen, dir och. Geil, meng Minions lafen fort. Ah, die hatten do en aneren grad um Kicker, okay. Hei hunn ech mech an d'Saakgaass manövréiert. Tiptop. Gutt. Da ginn ech hei erëm hin. Oh, meng Minions sinn zwar relativ séier mat deenen do fäerdeg. Ech fannen an deem hei Spill kritt dir aussergewéinlech vill Géigestänn tatsächlech. Also ähm, okay, hei kënne mer en Skill Point ausginn. Oh, hei. Da kucke mer emol un. Hei kënne mer d'Skeletter besser maachen. Sentinels of Death. Mhm. With Bow Attacks. Ah ja, Multishot. Du kanns déi eenzel Skeletter tatsächlech nach opboosten, dass se besser ginn. Dat ass natierlech ähm, relativ cool. Mhm. Ah, okay. Ja. Siehst du boost äh, Anblo Also hei ginn wierklech ähm, wierklech mega vill Méiglechkeeten. Oh Gott. Ähm, Elemental Protection. Oh, freck. Okay. Ah ja, tatsächlich. Ha, ich meine, ich gehe voll auf Poison oder so etwas. Ähm, gain ability to use poison arrows or bow attack. Das ist good damage. Ich mach meng, ähm, Ech maan dat meng ech esou. Gutt. Wa schonn voll op Poise ginn, da kënne mer dat och ganz ausschöpfen. Also. Ech mengen ech sinn um falsche Wee, oder? Muss ech hei uewen nach weider hin, oder? Problem ass, ech weess net ob do e Wee ass. Ech hat gemengt hei wier kee Wee méi. Ah, dach, dach, waart, oder? War hei net? Ah, nee. De Fall gesäit ëmmer sou aus wéi fir dohinner. Okay, ja. Dat heescht, ech muss wierklech ganz eroflafen. Ah, ech hunn et elo net méi esou am Kapp. Hm. Okay. Ech, ech, ech mengen, ech hu mech richtig verlaf. Äh. Okay. Oh, Merd. So, die geht sicher hin, oder? Oh, the step. So, the step. Was geht denn hei ab? Das sind nicht die äh, mich speziell Gegner oder was? Okay. Signed 8 Gold. The Step. Dat ass e Schëld. Kucke mer eis dat mol un. Erëm esou klenge unique Géigestand. Cool. Äh, Blockchains. Blockchains ass gutt. Tipptopp. Ah, dee blockt vill of. Dat ass cool fir den Nokampf u sech. Bon, ass eigentlech fir mech net esou den Hit. Huet deen Armor? Nee, ne? Hm. Nee. Ech halen lo net fir sënnvoll dee mat, also deen auszerüsten, well mer net am Ufank sinn. Ah, okay, ech hunn déi guer net gesinn. Déi si sou lues, déi doten. Gutt, geet heihinner. Ech hat mir dat jo eng Kéier verhalen. So, Passive Skill. Ja, dat wier déi do Saach. Dat do mécht dann... Attack Speed fir d'Minions ass ok, kann een huelen. Okay, ass dee grad méi méi fett ginn oder wat? Et huet esou ausgesinn, wann en einfach méi déck gi wier, well en sech mat de Géigner iergendwéi verbonnen huet. Mee ech hoffen net. Bon. Ech hoffen net, dass si dat kënnen. Mhm. Mir hunn sou vill Schwerter derbäi. Firwat hunn déi doen? Okay, wat ass do den Ënnerscheed zwëschent deenen? Wat huet deen do, wat deen do net huet? Hm. Ech froe mech dat just wéinst dem Punkt deen do ass. Instability. Base Attack Rate. Requires. Keng Ahnung. Egal, ech loossen dat elo mol hei. S, ähm, pff, dat. Dat ass souwisou nach Material fir ze verkafen an esou. Fir dass mer evitéieren fir all 10 Minutte fort ze goen, erëm zeréck an d'Stad, dass mer dat da musse erëm verkafen, loossen ech dat elo mol do leien an mir ginn elo mol an dat nei Gebiet kucken, well gëtt mol Zäit. Okay. Old Barracks sinn hei. Hei misst de Waypoint iergendwou och sinn. Dat wier perfekt. Villäicht fanne mer dee jo schonn direkt am Ufank. Feel my wrath. Reach the Armory. Okay. Dat ass eng nei Quest. Ma dann. Wither before me. River before me. Yes. A Severance. Hei sinn erëm déi komesch Void-Zombien, wat eng Kéier Mënsche waren. Feel my wrath. An ech hunn e Waypoint gesinn. Ey, do ass iergend eng Kugel, déi mech verfolgt. Wat ass dat? Okay, wat geet hei ab? Dat ass iergend eng Attack, déi ech noch net. Ja, wien ass dat dann? Pillar of the Ox, wat ass dat denn? Gutt, merci Bone Golem. Okay. Da ass so gutt, do kréien déi nach sou Gefechtstaueren oder wat. Ah, da. Interessant. Hm, Merde. Mhm. Feel my wrath. Ech hunn tatsächlech elo no mol eng, eng Potion missen huelen. Sécherheetshalber mol. Ech fannen hei, déi hei Géigend gesäit e bëssen aus wéi, okay ass e bësse wäit hiergeholl, mee bäi, ech weess dass et bäi Dark Souls eng ähnlech Géigend gëtt mat esou hëlze Brieder déi festgemaach sinn. Ech weess elo net méi wéi se heescht leider d'Stad, mee et gesäit ähnlech aus. Sou, mir sollen d'Armory breachen. Armory ass deen nächste Punkt. Da gi mer elo mol bäi Old Barracks. Dat ass okay. Ah jo, op Däitsch heescht se Schandstadt. Ech weess et erëm, ja. Sou gesäit dat e bëssen hei aus. Mir sinn nach alleguer do. Tipptopp. Ganz Team ass nach top drop. Golem huet nach 3 Véirels Liewen, dat ass okay. A firwat ass hei esou e grousse Raum? Ah Merde, déi verwandelen sech jo ëmmer nach an déi eekleg Liichten do. Déi Leecher. Déi komesch Void-Dénger. Aha, okay. Äh, wat ass da nach hei? Näischt, hei ass e Riselach. A firwat liicht dat Lach elo rout? Ah, lo ass d'Luut erëm do aus, okay. Gutt. Ähm, unallocated skill point. Äh, Angle. Okay, se man auf 30 méi, méi Schued. Ech man dat emol. Da sinn se méi konzentréiert. Dat heescht, blupp. Ja, da sinn et nëmme nach 3. Äh, déi doen explodéieren, das, das ass gutt. Feel my wrath. Hm. Okay. Ah, déi gi wierklech méi grouss. Krass. Ass dat net firwat se dat... Äh, ass dat e Buff vun deenen oder wat ass dat? Ech hu keng Ahnung wat si erkënnen. Blub. Level up. E gudden ale Level up. Ja. So. Mhm. Attack Cast Speed. Ah, Detonate Corpse. Ähm. Ah, dat ass dat, ähm, dat wat den Necromancer so ëmmer hat bei Diablo. Okay. Kanns de e Corpse detonéiere loossen. Interessant. Kléngt net sou schlecht u sech. Hm. Ech iwwerleeë mer tatsächlech dat ze huelen och. Ah, do hu mer nach Besuch. Kee Mënsch brauch dat. An dat och net. Sort Items, Stash. Gutt. Mhm. Ech probéieren dat elo mol. So oft brauch man Teleportation tatsächlich net. Oh, dat do gesäit gutt aus. Ah ja, dat fand ech okay. Dat, dat mécht e bësse Schued an wenn man tatsächlich eppes fir d'Mass och futti ze maachen, déi do ass. Well mer jo elo eisen äh, eise Skill eise Skill e bëssen reduzéiert hunn, dass mer nur noch 3, 3 Stéck schéissen. Ah, huele mer d'Axt mol mat, wat soll's. Ween huet dann all déi gutt Saachen hei leie gelooss? Dat war ech net. Feel my wrath. Fakt. Ah. Das sind erëm sou Äisfuzien. Oh, hei kënnt bestimmt erëm en Décke raus, oder? Ech weess, dass du do bass. Nee. Oh nee, ech wollt nach guer net do ragoen. Oh, dat war e Feeler. Dat war duerchaus e Feeler. Dann kënne mer erëm zréckgoen. Ech hoffen ech kommen do lo nach raus wou ech ragaangen sinn. Dat wier gutt. Ah natierlech net. Ah et si wierklech alleguer respawned, alleguer. Ok sorry dat deet mer leed mä. Muss ech eben nach eng Kéier ganz duerch. Keine Ahnung. Also kéinte wéinst ähm, wéinst eng Respawn-Zäit äh, maachen, dass dass se net direkt respawnen, mee dass se eben oh nee. What? Dass se eben ähm, no enger 10, 12 Minutte respawnen, ech weess et net, egal, iergend en Timer setzen. Falls dat do enke geschitt, well do sinn se jo erëm komplett alleguer do. Zwar cool mengen ech, well sou kanns du jo onheemlech farmen bis du ech weess net wéi ee Level hues, mä anersäits wanns de dech verklickt hues ass mega nerveg fir erëm ganz duerch ze goen. Ech hief elo keng Ech hief elo keng blo Saache méi op, well et kee Wäert meng ech. Feel my wrath. Ah sou, dat ass esou. Déi eng schéisse mat Äis, déi aner schéisse mat Feier. Mega. Okay, Réng kann ech ëmmer erëm mathuelen. Perfekt. Äh, Circlets. E Staff. Okay. Ech mengen, da maache mer hei mol eng Paus. Ech kucke grad op d'Auer. Jo, ech mengen, dat ass gutt, dat ass eng hallef Stonn. Äh, den nächste Part maachen ech dann erëm net méi esou laang. Dat ass, well ech elo laang kee Part méi erausbruet hunn, hunn ech déi zwee elo mol méi laang gemaach. Okay, an ech ginn eng Kéier hei raus. Dës Kéier wierklech, mir hunn näischt verpasst. An dann ginn ech eng Kéier zréck an d'Stad. Okay, dann bis äh, geschwënn. Ech gi just nach d'Saachen auslueden an mir treffen eis erëm einfach hei virum Portal. Dann äh, hu mer eis dee Wee scho mol gespuert. Bis dohinner alles Guddes an ech hoffen, dass der nächst Kéier erëm derbäi sidd, wann et heescht Last Epoch.